Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yuav los hais ib txog dab neeg muaj lub npe hais tias Maum Pliab thiab Plees coj khaub ncaws muab pleev phom tua dab phim nyuj vais, seb ho txaus ntshai npaum li cas. Peb ho los sib cog mloog txoj dab neeg thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Yog li txoj dab neeg uas yog Maum Pliab thiab Plees coj khaub ncaws muab tua dab phim nyuj vais nyob rau ntawm xyoo 2001 ntawd, nyob rau sab Noom Hej puab rau ciam teb Nyab Laj nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Nyob rau ntawm Maum Pliab thiab Plees lawv lub zos uas yog muaj tib co txiv tsev txawj txawj tua nas tua noog, thiab lawv lub zos no yog lub zos cov txiv tsev tub ntxhais hluas nyiam zos hav zoov hav tsuag kawg nkaus. Hais txog ntawm kev tua nas tua noog nrog rau kev mus tua nas nyob rau roob ib roob tsuas, xws li tua nploos, tua nas ntsooj nyob rau yav tsaus ntuj, yog ib txoj kev nrhiav noj nrhiav haus los ntawm lub zos no. Nyob rau ntawm xyoo 2000 mus rau xyoo 2001 ntawd, tus yawg Paj Zeb no tseem tau hais rau cov txiv tsev thiab nrog rau cov tub hluas nyob rau ntawm lub zej lub zos uas yog nyob puab rau sab ciam teb Nyab Laj nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawd. Peb nyob rau ntawm lub zos no, hais txog kev mus yos hav zoov hav tsuag, xws li mus tua nas tua noog, tua qaib qus los yog tua nploos thiab nrog rau tua nas ntsooj nyob rau yav tsaus ntuj. Yog li ntawd kuv los kuj tsis muaj tub, kuv xav nrog nej mus txhawb rau kev tau tua tus puav nas los rau poj niam me nyuam tau noj. Vim yog kuv tsis muaj tus tub mus yos hav zoov los yog mus tua tau nas tau noog los rau poj niam me nyuam tau noj li. Yog li ntawd hais txog ntawm kev mus ua liaj ua teb nyob rau ntawm yawg Paj Zeb lawv lub zos no, lawv kuj yog ib co kwv tij nyob rau hauv zej hauv zos yog feem ntau. Hais txog ntawm uas tuam qhua sab nraud los yog feem tsawg lawm. Lawv lub zos no kuj yog lub zos uas yog muaj kev sib sib pab los ntawm kev mus ua liaj ua teb. Tsis tas li ntawd, nyob rau xyoo ntawd lawv tseem mus ua liaj ua teb ua ke. Mus luaj teb ces sawv daws mus luaj teb ua ke. Xyoo no peb mus luaj rau qhov no, xyoo tod peb mus luaj rau qhov pem. Lub zos no yeej tsis muaj qhov hais tias koj yuav mus ua koj teb rau ib sab, kuv yuav mus ua kuv teb rau ib qho. Nyob rau txhua xyoo dhau los lawv mus ua teb ces sawv daws mus ua teb sib sib ze ua ke rau ub rau no, tsis muaj ib yim twg yuav mus ua teb nrug thiab mus rau lwm qhov lawm. Thaum lawv los nyob ua ke rau ntawm lub zos no, cov txiv tsev lawv kuj mus tau tua tsiaj txhu xws li tua kauv npua teb. Nyob rau ib thaj tsam ntawd kuj tsis muaj kauv thiab npua teb nyob rau ntawm lub zos no li lawm. Cov txiv tsev lawv thiaj hloov pauv los ntawm kev mus tua xws li npua teb kauv uas yog tsis muaj lawm, pauv los mus tua qaib qus tua nraj. Los txog rau xyoo 2000 thiab xyoo 2001 ntawd, nraj qaib qus los kuj tsis muaj lawm, thiaj li hloov pauv los ntawm kev tua nraj qaib qus los mus tua nas nyob rau hav zoov hav tsawb, thiab nrog rau ntawm kev los mus tua ntsooj nyob rau roob ib roob tsuas lawm. Los mus txog rau xyoo ntawd, hais txog ntawm kev luaj teb nyob rau qab vaj tsib taug ib thaj tsam ze ntawd kuj tsis muaj lawm. Lawv lub zej lub zos no thiaj tau los sib tham hais tias nyob rau ntawm xyoo no, hais txog kev ua liaj ua teb los kuj tsis muaj ze nyob rau hauv peb lub zos lawm. Lawv thiaj li tau sib tham mus luaj teb nyob ze rau cov roob ib roob tsuas, sawv daws mus luaj ua ke kom sib ze thiaj tau luag. Vim tias nyob ze rau qab vaj tsib taug ntawd, nyob rau yav tag dhau los lawv kuj tso nuj tso twm thiab ua dhau los lawm, xws li cog nplej pob kws los kuj tsis zoo lawm thiaj li tau pauv mus luaj rau qhov tshiab kom deb zog thiaj li yuav cog nplej pob kws los thiaj zoo. Yog li ntawd yawg Paj Zeb los kuj yog ib tug tswv zos thiaj tau hais rau cov kwv tij sawv daws nyob rau zej hauv zos hais tias, cia peb lub zej lub zos ib thaj tsam ze no cia rau peb tau yug tsiaj txhu, qaib npua, nyuj twm. Yog hais tias nej tsis xav li cas no, cia peb mus luaj kom ze rau cov taw tsua, txhawm rau kom peb mus cog nplej pob kws los zoo. Lawv sawv daws thiaj li tau sib tham mus ua liaj ua teb ze rau cov roob ib roob tsuas lawm. Nyob rau ntawm lub roob ib roob tsuas uas yog lawv yuav mus luaj nyob rau ntawd, yog ib tiaj nrag uas tiaj thiab dav kawg nkaus. Tsis tas li ntawd, lub roob tsuas ntawd los kuj muaj nas thiab noog coob kawg nkaus nyob rau ntawm lub roob ib roob tsuas ntawd. Cov kwv tij sawv daws nyob rau lub zej lub zos no, koj los cia siab ntsoov, kuv los cia siab ntsoov, thiaj rau kev mus luaj teb ntov zoov kom ze roob tsuas thiaj tau mus tua nas tua noog, tua ntsooj nyob rau ntawm lub roob ib roob tsuas ntawd. Nyob rau ntawm lub roob ib roob tsuas uas yog yawg Paj Zeb lawv cov kwv tij sawv daws tau mus luaj teb nyob rau xyoo ntawd, yog lub roob tsuas uas loj siab thiab laug deb tshaj plaws los mus xaus rau. Liab cua los kuj tseem muaj coob thiab ntau nyob rau ntawm roob liab roob tsuas ntawd. Nyob rau xyoo yawg Paj Zeb lawv mus luaj teb nyob rau ntawm roob tsuas no, cov kwv tij sawv daws mus luaj teb tag nrho rau ntawm lub roob liab roob tsuas no, cov txiv tsev ces yeej npaj phom khov kho mus tua liab cua nyob rau ntawm roob liab roob tsuas no. Tab sis nyob li ntawm yawg Paj Zeb no ces kuj laus lawm, thiab mus yos hav zoov hav tsuag los kuj mus tsis tau lawm. Yawg Paj Zeb thaj teb no mas yog ib thaj uas mus luaj ti nkaus nyob rau ntawm lub taw tsua. Roob liab roob tsuas los kuj los ti nkaus rau ntawm yawg Paj Zeb no thaj teb, thiab yog thaj teb uas cog nplej pob kws los zoo kawg nkaus. Thawj xyoo lawv mus luaj teb nyob rau xyoo ntawd, nplej ces zoo li zoo txij nkaus taub hau, hnab nplej ces ntev nkaus ib do. Cov kwv tij sawv daws mus luaj teb ze thiab lawv pom yawg Paj Zeb thaj teb no ces leej twg los yeej xav kom yog lawv li, xav kom yog lawv daim teb xwb ntag. Yog li ntawd nyob rau xyoo ntawd yog ib xyoo uas yawg Paj Zeb no ua tau nplej ntau tshaj plaws thiab ua tau pob kws los ntau tshaj. Nyob rau xyoo tom qab cov kwv tij sawv daws qee tus los kuj tsis mus ua nyob rau ntawm cov qub teb ntawd lawm, tab sis tseem muaj tus puav kwv tij mus nrog rau yawg Paj Zeb rov mus ua daim qub teb no dua, vim tias daim qub teb no yog ib daim qub teb uas cog nplej pob kws los zoo kawg nkaus li. Thiab tsis tag li ntawd yawg Paj Zeb los kuj laus lawm, mus luaj teb ntov zoov ntov tsuag los kuj ntov tsis tau, thiaj xav hais tias rov qab mus ua daim qub teb, daim qub teb no kuj tseem zoo kawg nkaus li nyob rau xyoo ntawd dua. Yawg Paj Zeb tseem xav hais tias, kuv tsis muaj ib tug tub kom loj thiab khov los mus pab kuv ntov zoov ntov tsuag, yog li ntawd kuv lam mus ua daim qub teb dua, yog qhov twg kuv ua tsis tau, yog thaum twg daim qub teb tsis zoo lawm kuv mam li hloov pauv mus ua nej tej li qub teb los tsuav tau noj tau haus xwb ces yog ib qho zoo lawm. Yawg Paj Zeb tseem tau hais li no rau cov kwv tij sawv daws nyob rau ntawm lub zej lub zos ntawd. Nyob rau xyoo tshiab ntawd yawg Paj Zeb thiaj tau coj yawg Paj Zeb tus ntxhais thiab cov niam tub rov qab mus ua daim qub teb dua, nrog rau ob peb tug kwv tij rov mus ua cov qub teb nyob ze rau ntawm yawg Paj Zeb daim teb nyob ua ke rau ntawd thiab ntag. Thaum no tseem muaj ib tug txiv ntxawm hu ua Ntsuab Kos tseem los hais rau yawg Paj Zeb hais tias, kuv los kuj nkees luaj teb kawg nkaus li lawm, yog hais tias koj rov qab mus ua koj daim qub teb qub nyob rau tim taw tsua ces kuv ho mus ua kuv li ze rau ntawd, nrog koj ua ua ke rau ntawd thiaj li tau luag. Rau qhov hais tias yuav coj poj niam me nyuam mus luaj daim tshiab los kuj laj laj mus luaj teb ntov zoov ntov tsuag, kuv daim qub teb ntawd los kuj tseem zoo thiab ces cia kuv rov mus ua kuv daim qub teb kom ze rau koj daim thiab wb thiaj li tau luag hais txog kev mus ua daim qub teb nyob rau xyoo no dua. Tus txiv ntxawm Ntsuab Kos ntawd tseem tau hais rau yawg Paj Zeb. Yawg Paj Zeb thiaj tau hais rau tus me tub Ntsuab Kos hais tias, ob me tub, yog hais tias koj ho nkees mus luaj teb ntov zoov ntov tsuag thiab ces kuv los laus lawm thiab ces cia wb rov qab mus ua cov qub teb thiab mus luaj ua ke, rov mus ua ua ke kom ze wb thiaj li tau luag nyob rau ntawm daim qub teb. Daim qub teb ntawd los ua nplej pob kws tseem zoo kawg nkaus, xyoo no los kuv xav hais tias tej zaum nyaj tseem ua tau noj li xyoo dhau los thiab. Ces yawg Paj Zeb thiab tus txiv ntxawm Ntsuab Kos no nkawd thiaj li tau rov qab mus ua daim qub teb ntawd dua lawm. Nyob rau xyoo ntawd cov kwv tij sawv daws pauv mus luaj teb rau lwm qhov tag lawm, tshuav kiag tus txiv ntxawm Ntsuab Kos thiab nrog rau yawg Paj Zeb nkawd ob txiv tub no tau rov qab mus nyob rau ntawm daim qub teb qub uas yog nyob ze rau ntawm lub roob tsuas ntawd. Xyoo ntawd ces Maum Pliab thiab Plees nkawd hnub nyoog li ntawm 19 xyoos mus rau 20 xyoo lawm ntag, tab tom tiav kiag hluas nkauj, nquag nquag ua liaj ua teb nyob rau txhua txhia qhov chaw. Txoj kev nrhiav noj nrhiav haus los ntawm Maum Pliab nrog rau Plees, ces nkawd yog ob viv ncaus uas yog txawj nrhiav noj nrhiav haus, vim tias yawg Paj Zeb no nws kuj tsis muaj tub li, muaj ntxhais li ntxhais xwb ces tus ntxhais no tseem sawv los ua kiag ib tug tub. Txawm hais tias yog ib tug ntxhais los nws yeej coj tus cwj pwm zoo nkaus ib tug tub los mus nrhiav noj nrhiav haus. Hais txog ntawm kev mus yos hav zoov tua nas tua noog, Maum Pliab no kuj tau mus tua nas tua noog zoo nkaus ib yam li ib tug tub. Hais txog ntawm Maum Pliab no ces tsis muaj nus li, yog li ntawd Maum Pliab yog ib tug ntxhais nyob rau ntawm lawv tsev neeg no, thiaj tau sawv cev los ntawm tus ntxhais zoo yam li tus tub nyob rau hauv lub vaj lub tsev ntag. Thiaj tau mus yos hav zoov hav tsuag, thiaj tau mus tua tsiaj txhu xws li tej nyuag qaib qus, tua nas tua noog nyob rau hav zoov hav tsuag txhawj rau nqa rau niam thiab txiv noj. Lub sij hawm ntawd tseem tau muaj yawg Ntsuab Kos tus ntxhais hu ua Plees, Hais txog ntawm Maum Pliab thiab Plees nkawd ces tseem yog ib phaum me nyuam. Nyob rau xyoo ntawd, cov laus kuj tau rov qab mus ua daim qub teb dua. Maum Pliab thiab Plees nkawd niaj hnub mus ua teb, tsis muaj dab tsi los mus noj ua teb li. Yog li ntawd Maum Pliab thiab Plees nkawd thiaj tau hais rau niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, neb los kuj laus lawm, ua tsis tau dab tsi. Yog li ntawd ces cia wb mus yos hav zoov hav tsuag tua nas tua noog kom tau coj los rau peb noj ua teb, vim tias peb tuaj ua teb los kuj tsis muaj dab tsi noj li. Niaj hnub mus ua teb los noj mov qhuav mov ntsis dej xwb. Yog li ntawd peb ua teb sab sab ntshe peb yuav ua tsis tau teb ces cia yav tsaus ntuj es wb nqa phom mus tua tsiaj txhu, xws li seb puas tau tus nyuag puav nas los rau peb ho tau noj ua hmo ua tshais. Maum Pliab txiv thiaj tau hais rau Maum Pliab hais tias, me ntxhais, yog hais tias koj ho tau luag thiab koj ho mus tua tau no ces koj tua los yeej tau kawg. Ntshe tsam koj yog ib tug ntxhais koj tsis txawj tua, koj ho tua tsis tau xwb. Yog koj txawj tua, koj tua laib ces yog ib qho zoo kawg li os me ntxhais. Yog li ntawd nyob rau xyoo ntawd ces tseem muaj Plees uas Maum Pliab khub nkawd ces nyob rau txhua txhua hnub yav tsaus ntuj ces niaj hnub mus yos hav zoov tua nas tua ntsooj nyob rau yuav luag txhua txhua hmo, kom tau nas coj los mus noj ua tshais ua hmo, los mus ua teb nyob rau xyoo ntawd. Tab sis hais txog ntawm Maum Plees txiv uas yog yawg Ntsuab Kos no ces yog ib tug maum phaj uas nyiam nyiam yos hav zoov. Hais txog ntawm kev mus yos hav zoov ces mus ib leeg tseem mus deb npaum cas los yeej mus lawm li ntag. Dab tsov yeej tsis ntshai li. Tus yawg Ntsuab Kos no yog ib tug maum phaj uas tua tsiaj txhu keej keej, mus rau roob zeb roob tsuas, tseem mus deb npaum cas mus tsheej li ib ob xuab moos kev los yeej mus lawm li ntag. Tus yawg Ntsuab Kos no ces nyob rau ntawm nws lub hnab ev, xws li tej nyuag suab tej nyuag tshuaj phom yeej npaj tau, tej nyuag mos txwv tooj mos txwv nyiaj tso rau hauv lub hnab phom txhua nrho, vim yog nws yog tus maum phaj mus yos deb, thaum muaj tej yam tsiaj loj thiab tsiaj nyaum, nws thiaj li tau thau coj los siv, txhawm rau kom txhob ntsib kev phom sij los ntawm kev mus yos tsiaj hav zoov, uas yog tau ntsib tej yam tsiaj nyaum xws li dab phim nyuj vais, thiaj tau coj los mus tua tej tsiaj nyaum no. Maum Pliaj thiab Maum Plees nkawd ces yog ob viv ncaus, niaj hmo mus tua ntsooj txhawm rau kom tau ntsooj coj los mus noj ua tshais ua hmo, vim tias yog ib tug ntxhais yuav mus yos hav zoov deb los kuj tsis tau luag. Tsis tas li ntawd, Maum Pliaj thiab Maum Plees lawv daim teb uas yog yawg Paj Zeb thiab tus txiv ntxawm Ntsuab Kos lawv rov qab mus ua teb nyob rau xyoo ntawd ces teb nyob puab kiag ntawm taw tsua. Maum Pliaj thiab Plees nkawd thiaj li tau rau pob kws rau tej nyuag ntug teb txhawm rau kom tau tua ntsooj raws tej nyuag ntug teb, tej nyuag do do ntawd rov qab los pw rau tom tsev teb. Lawv mus ua teb nyob rau xyoo ntawd, txog kiag lub caij uas nplej pob kws daj vog, tab tom hlais nplej zawm zaws ntag. Lawv rov tau mus hlais nplej nyob rau ob peb hnub ntawd, ua cas nyob muaj ib hnub tab tom hlais hlais nplej, yawg Paj Zeb tseem hnov liab cua quaj zom zaws saum roob lom zem zuj zus ntag. Yawg Paj Zeb thiaj tau hais rau poj niam me nyuam hais tias, Ub, ua cas nyob rau xyoo tag los peb tuaj ua teb, cov kwv tij sawv daws mus tua tua cov liab cov cuam no, kuj tsis muaj liab cuam quaj lom zem li. Cas nyob rau xyoo no kuj muaj liab cuam quaj los mus ze pob saum roob tsuas saud nqis lom zem zuj zus rau ntawm peb no lawm yom. Tsam ib ntsis cov liab cov cuam no quaj nqis los mus ze zuj zus, tsam ho los muab peb tej nplej siav siav lawm muab zaws nplej ho poob tag, los yog ho muab pob kws ntaiv pov tseg tag lawm pob. Cas cov liab cov cuam no yuav mus coob thiab quaj ntsoog nrooj los mus ze zuj zus lawm ne yom? Cas nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj, nyob li ntawm 4 moos mus rau 5 moos ntag, tseem hnov cov liab cov cuam no quaj zom zaws nqis los ze rau tim ntug teb. Los txog rau tim ntug teb ces cov liab cov cuam no tseem los tsaj ntoo rau tim ntug teb rau pem rau nrad, ntoo ces nco nto rau pem rau nrad. Yawg Paj Zeb tawm plaws ntawm lub tsev teb ntsia kiag mus rau tim taw tsua tim ntug teb tim cov hav zoov ntag, ua cas tseem pom kiag cov liab cov cuam plaub tsib tug liab cuam loj loj ntxhov phoov, dhia txais ntoo co ntsuag qees rau pem rau nrad xwb ntag. Yawg Paj Zeb ntsia kiag tib pliag li ntawm tsib rau nas this xwb ntag, yuav luag tsaus ntuj lawm ntag. Cov liab cov cuam uas yog los rau tim ntug teb tid tseem nqis hlo los mus rau hauv daim teb los muab cov pob kws thiab cov nplej zaws ntag. Yawg Paj Zeb ntsia ua cas cov liab ces los mus muab cov Nplej uas tab tom daj vog zaws ces coob li coob ho tus los mus nce pob kws muab pob kws ntais poob rau hauv av li cas los muaj txhib txhua li ntag. Yawg Paj Zeb chim thiab npau taws thaum pom cov liab cov cuab no los mus zaws nplej thiab ntais pob kws pov pawg lug rau pem rau nrad. Yawg Paj Zeb los kuj muaj phom thiab thiaj li tau khaws nkaus phom Hmoob ncaj nraim nkag plaws mus rau tim cov liab thiab cov cuam nyob rau tim ntug teb. Yawg Paj Zeb thiaj li tau nkag ceev ceev nkag ceev ceev mus ze zog rau tim ntug teb, nkaum kiag ntawm ib lub nyuam pob zeb ntsia kiag mus rau tom lub pob zeb loj loj ua cas tib tug txiv thais liab loj li loj nyob rau tod tseem zaws tau ib teg nplej coj los mus noj. Yawg Paj Zeb nta loo phom nqa loo rau tib phom tus liab loj loj tod nrov pag.